Impaima ti may sa a grupo ti 6,000 liter reinforced concrete cistern tank kada iti umili ti Dalican, Bontoc Mountain Province, babaan iti Water for Life, Water for Peace project. Panggep ti proyekto a makipaay iti natalged a water source para iti komunidad, panangitan dudo iti salunat ken good sanitation, a makatulong iti panagbiag tinasurok sang ribo a residente iti nasao a barangay. Ti cistern tank at pagrunuan iti danom tapno saan analaka a maawanan iti supply ti komunidad iti tiyempo ti tikag. Impaganatget dagiti opisyal ti grupo at ti proyekto ti mangiladawan iti misyon da para iti permanente a solusyon iti nabayagan a parikot dagiti umili iti nasao a lugar. Nagyaman ti punong barangay iti grupo gaputa napilida kas benepisyaryo ti proyekto. Impasigurado damat nga aywanan da ti nasao a pasilidad.